Indake pil·e ia angni gitalgipa video-na, ia angni channel-ona na·simangko rimchaksoa. Indake anga na·simang baksa ia somoini bakoba samni gimin tariate mesokatenga. Iako ia da·salni samni bimungrangko na·simang baksa anga mingate mesokatgen. Ian iako maina ra·a, ian cholera ma·rikki ba dysentery sagiparangna, wakala ki·chraka dake sagiparangni samko na·simangna iano share ka·e mesokatenga. Na·simang bon·e niangbo, bon·e niode na·simang ia video-ni mai ong·a ong·ja, na maina jakkala iarangko, mai bimung ong·a iarangko nikangna gita man·gen. Dake na·simang baksa iako anga share ka·enga. Hai an·ching da·o video-na re·angna, hai matchote niangpabo. This is the A·chik local medicine plant. It is named cholera dikki. Ian A·chikrangni samna mongsonggipa jakkalgipa sam ong·a, iakon cholera dikki ine agana. Ian cholera ma·rikki sagiparangna iako jakkala. Ian wakala ki·chraka dake sagipa, dysentery, okgitchak, iarangna ra·a iako. Iako anga na·simangna samna ra·e mesokatenga ia. Ia bipangkon cholera dikki ine agana. Iani minggipinkoba, minggipin dikkini bimung iakon wakki dipil ineba jakkala. This is the A·chik local medicine plant. This is named the manamuni. Ian A·chik local-rangni samna jakkalgipa. Iani bimungkon manamuni ine agana. Iako maina ra·achim, anga na·simangna aganatgen. Ian cholera sagiparangna ra·a. Wakala chisata dakgiparangna. Dakemingna ok ki·chrakchakgiparangna ra·a. Iakon dysentery ineba agangen, cholera-naba ra·a iarang. Ia samko an·ching A·chikrang bijakba song·e cha·a, chutney-rangba nonge cha·a, ian charamramagipa sam ong·a, iakon manamuni ine agana. Ia manamuni sam, ia an·chingni janggi tanganio mingsa an·chingna dakchakgipa bipang ong·a. Ian buringrango, sorok rama rikamrango charamramagipa ong·a. Iako an·ching name rongtale rakkigenchim ong·ode an·ching me·su samjak dake cha·naba namaiachim. Demina an·ching iarangko simsake ra·ja. Iako an·ching bijak song·e cha·naba, baji cha·na, aro chutney cha·narangba jakkala. Ian mongsongbate samna jakkala iko. Iakon wakale chisate sagipa aro ok re·e ki·rongrong ki·solsole sagipana iako jakkala, iakon manamuni minga. This is the A·chik local medicine plant. It is named ratop. Ian A·chik local samna ra·gipa bipang ong·a. Iakon A·chikrang ratop ine bimung dona. Iako an·ching maina jakkalachim? Iako dysentery sagiparangna, cholera sagiparangna, wakala, chisata, ok ke·rongronga, ke·solsola dakgiparangna ra·a, iakon dysentery ineba agangen. Ia chiringo charamramaigipa, chiring noksikrango, a·bilek dakgiparango chaigipa ong·a ia. Ian iakon ratop ine jakkala, iako wakala chisata dakgiparangna ra·a aro ke·rongrong ke·solsolgiparangna. This is the A·chik local medicine plant. It is name is local name samkurang. Ian A·chikrangni samna jakkalgipa bipang ong·a ia. Ia samko A·chikrang samkurang ine jakkala. Iako maina ra·achim? Ian cholera ma·rikki sagipana aro dysentery, wakala ki·chraka dake sagipana ra·a iako. Ki·chraka, ke·rongronga dakgiparangna. Ia samkon samkurang ine minga. It is A·chik local medicine plant. It is named Te·bigron. Ian A·chikrangni, A·chik local-rangni samna jakkalgipa bipang ong·a. Ian bolo cha·aigipa ong·a. Iako dysentery sagipana ra·a aro cholera sagipana ra·a. Ian wakala chisata dake sagipana aro ki·rongrong ki·solsoli sagipana ra·a. Iakon Te·bigron ine agana. Ia bolo chabake janggi tangaigipa ong·a. Iakon anga na·simangna u·iatenga. This is the A·chik local medicine plant. It is named Pachi. Ian A·chikrangni samna jakkalgipa bostu ba bipang ong·a. Iakon A·chikrang Pachi ine agana. Ia Pachi bipangara A·chikrangna samna namen jakkala. Iako A·chikrang samna ra·a. Iako an·ching wakala ki·chraka dakgiparangna ra·a. Iakon dysentery, cholera markina ra·a. Ia sam bipangrangko na·simangna pangprakprakkon mesokataha. Ian mongsonggipa dysentery sagipana, cholera marki sagiparangna ra·gipa samrangko ia somoini bako anga na·simang baksa share ka·atenga. Ampil·e anga mesokatenga, iako da·o anga na·simangna ra·chimoe mesokatenga ian. Ian cholera dike bijakko ake ra·bajok ia. Iako natna gita man·gen. Ian cholera dike bijak ia. Iako nibo ia. Tong·sakbaiana rendiangjok ru·utani gimin. Ia Pachi. Ia Pachi bijakko aktete ra·baijok. Bijakko ra·aibo iade mamung ong·ja. Ia samkurang. Ia samkurang bijak. Iakon chichiri ineba agana, chichiri dike ineba. Dike chichiri ineba agana iakode. Ia samkurang ine mongsongbate jakkalaia. Ia. Na·simangna mesokatenga ia. Iara ratop. Ia ratopko anga aktete ra·bajok ia. Iara Te·bigron. Ia. Ia bolo ma·bake cha·aigipa ia Te·bigron mingaikon. Ia manamuni. Ia. Iakon na·simangna mesokatenga. Ia manamuni bijak minga iakon. Ian mesokatjok, ia bataba ming mesokatjok, sa, gni, gittam, bri, bonga, dok. Mingdok samrangko na·simang baksa iano share ka·atenga ian. Cholera markina ra·gipa samrangko mesokatenga ian. Dysentery sanaba chuleia, wakala ki·chraka dakgiparangna ra·a iakon. Ia samrangko ra·ia, iako natet chimonge iako ro·ongo name mancha natkinningemingna ringna gita man·gen. Iako chi ding·achi jakkalode nambata, iako salo changgni gni jakkalode namaigen. Iako anga natanirangko mesokatjawa. Ian na·simangna samrangko ra·e, iako natna gita man·aigenok, samrangko ra·chimonge mesokatengaha. Ian mingdok samrangko na·simangna ra·chimonge mesokatenga. Natanikode anga mesokatjajok. Dakemingna anga na·simangna ia mingdok samrangko ra·e mesokataha. Anga ia natako mesokatjawaha. Iako an·tangtangan natna man·aigen, ro·ongo name mancha natkinninge ringna gita ba jakkalna gita man·gen. Iakon cholera markina ra·gipa ba dysentery sanirangna ra·gipa samrangko na·simangna mesokatenga. Iako Natemingna na·simang jakkalna man·gen. Iako chamos adha adha ra·emingna na·simang ringna gita man·gen. Chi ding·ako jakkalna nanggen iako ringanio. Ian ong·aijok, na·simang iako dake nina sikode dake niaibo. Iako ringanio nimna nanganirang misengrangko cha·na man·jawa, be·en bitin, ian dakgiparangko cha·na man·jawa. Ina gita gipin gipin cha·anirangkode cha·na man·aigen, indiba miseng bitchi, juice dakgiparangko ringna gita man·jawa. Iandake na·simangni sakanti chakchikbee nisoanina anga na·simang sakanti nisoenggiparangko mitela, indake na·simang sakantio anga mol·molna sika, indake like ka·atpabo, namnikpaode, aro share-ba ka·atpabo, aro channel-koba subscribe ka·atjolbo, aro kantirong dakgipa bell icon-koba sikdapatbo, aro all ine segipakoba sikdapatjolbo. Jedakode na·simang notification ta·rake man·sogen. Dake na·simangni chakchikbee nisoanina mitela. Bye bye.